Dek. Dek Ayu. Karya. Dek Ayu. Mana tu gua? Hai, Dek. Karya. Pat bah dia tu mohon lé. Nong maju. Dek Ayu. Karya Dek Ayu ka santun dua dia berokok. Beutleue dek. Mak dong lé ka mamai dia. Dah anjir tarayu dah Dek Ayu. Lagak-lagak that Dek Ayu bungong. Lagèe adék di bungong demam lagèe nyoe. Ya. Ya, abang. Abang adék. Meuyo hutan. Ya, hei abang adék lé. Pakat bambang. Dua ni kan. Bang droe ngon lo. Ngon to. Pasti keju. Penting kan. Senyum adék lah. Oh, meh dah. Lagak kiban adék. Aduh. Hana abang inoe mah. Pane na abang, meuyo utang abang. Lé luweh ni, hana lagak kau ka lé bungong. Hana abang dah ni kan. Abang dia. Tadi dia cit abang tu. Meuyo. Dah ada aman bungong ni. Di bungong ni adék beutém tu nyang abang. Hai, kam. Buka keunoe. Hana, Bang. Oh, nyoe biak ngon Dek Ayu. Buka keunoe ni, ha. Buka keunoe tombro gede nasi. Dah kamu ni, dia dikunci kau mana? Iroh dak pakai. Sampai amu-amu tak ngembang anan. Baru sama dua baju. Empat lah. Cok, cok. Paling baci cinta. Nyoe masalah cinta. Nyoe tadi ya. Tu perut. Alah, gabuk mantong. Peue maén nyan? Skater lah. Kabeh peue maén lom mang kabeh. Tengok ni chipnya ha. Peue chip 2M gabuk lé. Ha, ka peue meuti nyan ni. Peue meuti lé. Nyoe tadi dak abang. Bèk ni. Bèk ni. Peue meuti nyan ni. Lah, jeuet tapi duek juga ni. Bukan ko. Meja udah bagus ini ko. Ada, ada cinta. Kenapa, kenapa? Nyoe masalah cinta. Serius lah, masalah cinta. Bèk ka khem lé, keu serius abang. Keu nyan kucerita bak kah, hana muphom cerita dah bak kah. Cinta, cinta. Alamak. Lôn galak that keu ciga keu sinoe nyan. Na kali, kali nan di an Bangla. Oh, si Ayu anaknya Pak Abdullah? Oh, hai. Meuteukheun aneuk inong lagèe lawét ngon sijak bak jalan nyan kan. Nyan 30 kuboh konten. Nilai. Tapi meuteukheun Dek Ayu wan, 90 kuboh konten. Ada sekarang, eh? Buka. Jadi, watèe kutamong rumoh jih nyoe, ka lheueh kupeugah haba nyan jih, ya. Karak-karak item meunan. Ya, ya. Cuma na bang jih, bang jih nyang bangai nyan. Oh, si Jaka, si Jaka. Beucit malèe Jaka bangai nyan. Oh. Man bang jih na keunoe rila. Ya, ya, tungkian dia itu. Oh, sebelah kanan, sebelah kanan tungkian. Tungkian tu. Kadang-kadang kong kan. Jadi gimana, Bang? Engkau nyan, nyoe kiban cara jih. Mungkin nyan tu. Tunggu dulu, biar aku pikir dulu, ya. Pikir, pikir, dong, kan, pikir. Trek that, ha. Ayo betul. Nyoe na bak pikiran lôn. Tajak bak dukon ni. Tap pelet. Nyan, solusi laén tan nyan item sinoe nyan. Oh, jadi kamu mau pelet dia? Ndeh ayu geupelet tu. Ha. Item nyan tu. Bah. Aku ada solusi ni, dukun yang kampung. Oh, na dukun kampung. Na meuturi kah? Ada. Beres, beres. Si kamu tu. Pat, pat, boleh. Dari jalan ini lurus saja. Terus belok kiri, belok kanan lagi. Lurus, lurus lagi kan. Lurus tu belok kanan lagi dia. Habis belok kanan, terus belok kiri. Belok kanan lagi. Ha, baru situlah dia. Oh, kamu bulan ah. Kah, kah, kau depan, kau depan. Udah, pokoknya kau sekarang ke sananya langsung. Nanti segala persyaratan itu dikasih sama dukunnya. Oke, makasih, Bah. Oke. Makasih. Makasih ya. Oke, makasih, Bro. Oke. Let's go. Pokoknya koperasi lah ya. Oke. Jangan main ke kampung tu. Lihat daun-daun tu, oke. Gunong ka tajak, wét nyoe, wét nyan, ék gunong. Alah. Alah, kujak lé, buta-buta lé. Aduh, na lam lauteun nyoe, ya, na. Brat lauteun nikon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, anak muda. Ada apa gerangan, anak muda? Nyang peue neupiep rukok, kiban neupiep ma rukok nyan? Sekarang kan lagi zamannya COVID-19. Jadi ngisap rokok ya seperti inilah, anak muda. Oh. Aduh, mencari-cari. Duit. Oh, bukan. Lagèe mayang-mayang. Pakai dukun. Kita mayang dukun. Iya. Ada apa geranganmu, anak muda, ke sini? Hana peugah haba dukun, le that nyamok inoe. Oh, santai, santai. Banyak nyamuk memang di sini. Kita semprot dulu, ya. Tapi dukun, le that. Apa-apa. Ada apa geranganmu, anak muda? Lagèe nyoe dukun, lôn galak keu aneuk inong sidroe. Peue? Jeuet neupeugöt sinong nyan beuitem ngon lôn. Mana saya lihat fotonya? Foto. Pahala nyang mau ai hai. Mampus. Aduh. Cepat, anak muda. Gak, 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 gak. Saya susah beol ini, anak muda. Gampang. Mana saya lihat? Yang mana yang kamu maksud, anak muda? Yang ini, anak muda? Kon, nyoe bang ka salah, nyoe peucah layar, nyoe bang jih. Klo bang jih siblah. Oh ya, saya juga meramalkan bisa saya raba di sini kalau dia memang tungkian ini orang. Emangnya. Dia lagi ada pasangannya. Ada satu hal yang harus kamu penuhi, anak muda. Apa itu? Dia sangat suka dengan salad buah. Jadi, sepulangnya kamu dari sini, kamu follow langsung Instagramnya @jajanan_deknel, dan juga bisa kamu order melalui via WhatsApp. Kamu sekarang bisa order langsung. Yang pasti salad buahnya terbaik dan paling enak. Kamu tidak akan menyesal membelinya. Sudah jelas? Jelas. Setelah kamu memberikan salad buah itu, lihatlah, dia pasti senang dengan pemberian, dengan salad buah itu. Beres, dukun, beres, beres. Terima kasih, dukun, beuh. Oke, terima kasih, anak muda. Ya. Mampus kau, Zep. Cewek ku muka santet juga. Nggak ada otak kau memang. Kerjai kau. Nanti salad buahnya aku yang makan. Mampus kau, Zep, Zep. Aduh. Aduh. Salad buah Dek Nel pasti ampuh untuk Dek Ayu. Salad buah Dek Nel. Mantap nyoe lagèe dukon peugah. Salad buah Dek Nel pasti ampuh cinta lôn ngon Dek Ayu nyan. Ampuh pokok jih, yes. Dek Ayu, Dek Ayu, Dek Ayu, I love you, I love you. Ayah kulôn na bang, bang jih tan jeuet keubuet. Na sidroe iduek Dek Ayu nyan. Pah lagak Dek Ayu. Alah! Dek Ayu. Dek Ayu. Anak buah adék Ayu untuk adék, dék Ayu dari nyoe ata abang bloe. Abang ék pajoh untuk dék Ayu mantong, abang puasa, puasa lapan. Ha, dék. Untuk adék. Makasih, Bang. Gèt di ata. Nyang keuh abang tika ka, cuman abang adék mantong padoh-padoh belom meunoe. Jih lagèe cit. Gèt. Gèt. Sama-sama, dék. Dék, abang kan ka lheueh terima kasih. Abang droe keuh belom takai, ya. Abang masih meunan droe. Oh, meunan droe, dék. Ka keuh dah, dék. Makasih, dék, beuh. Abang nyang oleh, pokoknya pajoh ngon dék, ya. Halo, assalamualaikum, Bang. Bunoe na jok salad buah lé Bang Sam. Halo, kenapa? Ada salad buah, ya? Iya, Bang. Mana? Ini, Bang Sam dari sini. Ya, Bang, ayo pesan dulu. Oh, ya udah, ambil. Bang tunggu sini, ya. Ya. Mampus, jahit. Masa cewek aku mau pesantren juga? Ya, ya, Sam. Ya, kalau mau saya udah lupa, Bang. Tega si Ayu, ah. Na siga aman. Lagèe jén siga aman. Kèe nyang bloe cit nyang pajoh. Siga aman meuganteung tan. Kèe nomor sa paleng ganteng jih dua. Hana mungken Dek Ayu buta, ai kalon nyan. Siga aman padahai bak su majoh, siga aman padahai péng kèe peubloe nyan. Kureueng aja, ai. Kapreh pun ka kalon, ka kalon. Tega, ikhém lom siga aman. Mi, ai. Tega siga aman, ai. Sang kon. Meunurot lôn, gaya-gaya lagèe gaya deukô. Payah selidiki, bukan cara. Kuyak selidiki, nyoe dukon. Alah, kuyak selidiki dukon lé. Peue nyoe siga aman tan rapi. Ada jai wikem lam nyan. Tega di ayu nyan. Nyang siga mangai nyan. Padahai ganteng lôn. Jih nomor dua ganteng di dunia. Lôn nomor sa. Tega di ayu. Tega.